Assalamualaikum don sana ambo. Semoga don sana sehat selalu dan dilancarkan segala aktivitas oleh Allah Subhanahu wa taala. Iko kato-kato untuk don sana ambo kasadonyo. Tolong didengarkan don sana ya. Jinak-jinak burung merpati di dakean tabang juo lah rusuh wadan menanti lah 2 hari indak maagih kabar jinak-jinak burung merpati di dakean tabang juo lah rusuh waden menanti lah 2 hari indak maagih kabar lah rusuh waden menanti lah 2 hari indak maagih kabar lah rusuh waden menanti lah 2 hari indak maagih